Haino hai ani vlog o lamsok phiro ang tini phung jorani theke teisa vlog start khai tongo. Tam khai tong hinmale ang iko yango hinkhe dalok tongo. Omo dalok busuk gwnang miya ma bagani kholwi tumani iko. Bono ang bwthwi bai se ma swkago. Tei yango tongo khili tini bagano kamla thangnai bera khari tongo. Hwnkhe yango hinkhe tar. Bagano kamla tongkha hwnkhe kamla rokno bo ma mwrwgo, mane mwrwkya hwnkhe borok je bini chatwi je borok khaina muchungtwi khai kwlango. Amoni bagwi tini babu kamla mwrwgwinai, amoni bagwi ang tini datino ma bwsakha mai mui song chari rohorna bagwi saladin mwrwknai bwla hwnkhe mai chajakya hwnkhe bo wngya mai okhui tongnai hinwi tabuk iko mai songnani bagwi ang ready khaina nai tongo. Tabuk hwnkhe ang mui rok songchinai, mui songpai norok bai teisa haino hai malai phinai. Tabuk hwnkhe ang mui songwi akunwi, mai rok songwi akunwi ready khai tonwi songnai. Babu haikha hwnkhe mai chai thangnai bwla kamla kwlang thangnai, lekha hwnkhe bo wngya. Haini bagwi tabuk mui songchinai ang. Ang tabuk khe dalok rok sui pai ready khai tukha, iko ha rok tong hwnkhe ba kaham khe suka, sui akunwi. Tabuk oro khichon sinai hinwi bwtwi bo kutuk tongkha. Hwnkhe ang tabuk dalok khichon sinai oro. Sab sabo busuk gwnang dalok thokjak bai comment khai sadi do. Ang le mar khe thokjago omo hai dalok no busuk gwnang no. Iko twi bo tisa tisa ri tongo. Tabuk khe kholobwi risinai bono kisa. Kholobwi rikha hwnkhe dati mojinai hinwi kholobwi rikha. Tei yango hwnkhe babu to sopai kho, sopai phano ang da rok, twi rok, khili rok, athara rok jotono dai toni khe bag o bo haikha hwnkhe thangnai bwla mai chakhai thangsinai hwnkhe aboni bagwi ang swkang bari no ready khai toni rikha. Chini tok do khumpai tongma si, hinkhe miya se kaham kwrwng tongmani, miya kaham kwrwng nukpaimani. Amo se tini phung ainai mele o tokjwk thwi se thangkha, bwrwi khe thwikha ang bo saimanya. Phung ai se nugo hinkhe ba, iko yang khe bwsa masa no khumpai ri mankho hinwi buma no naitugwi tongjakha, yang buma khai thwi se thangkha. Yang chini tokla kotor hinkhe nasik tongtiro. Iko mo hwnkhe ang tabuk chakumura helep paikha, chakumura baja chanani hinwi. Tabuk khe ang chakumura kisom bisingo thok chakha. Mo hwnkhe belai khe baja khaina. Mo hwnkhe belai khe baja. Tabuk khe ang phungni mai chanani hinwi achukjak. Tam tam mui hinkhe, mo hinkhe a, mo hinkhe chakumura bai beloso baja, yang hinkhe to mai nahajak. Tabuk ang mai chanai. Tabuk khe phungni mai chai pai akunwi achuk drop. Hinkhe ani bwsai bo sopai rw phaikha, bo tam khai haima logi logi se mosomi juice swnamna hinwi iko mosomi rai tongo. Ano swnamdi hinwi ma ang sele o. Hinkhe bono swnamdi hinwi saka, motom motom bahai bahai hika. Kwkhwi. Kwkhwi da tam nai. Iko. Juice naga thik dai. Bo kemni twi himani. Sa. Musin kemo twi hitung ma. Subra thoda bro mana. Hinkhe bo tabuk juice swnam khanna phung ano. Ano khai khandi hinsuka bo din simi. Ang khai khaniya sele mani bunai. Bo tini khai khani ano. Yang hwnkhe kathua bo tukuri tukha haima logi logi iko. Mo kathua no tini songchanai sarigo. Iko. Bo miya bazaro bini sar bai bazar khaina hin thang phuru nugwi akunwi pai tongmani. Keji 1200 hinwi sama khe ne. Hwnkhe mo hwnkhe 1000 nakha pho. 200 gram kom pho. 1 keji kanani. 1000 kisa kom pho. Hwnkhe mo tini sarigo chasinai. Yango khe bo sebwi tongo wngko mosom birno. Nungya khe ba tam fridge ni twi thanda riya sa. Tangwi juice eko twi thanda riya. Lebu bo kaham kaham tongla lebu ridi kisa. Lebu riya mosom risi na. Dako. Iko bo sebwi tongo. Ma bahai sep nai do. Bwswk bwtwi kwbang bini. Puila khe na. Iko. Rawita tei kidi gini rawita. Apple khong no tei sebi. Twi kwrwi. Belai hamya. Bwtwi bang man na? Thokomo juice. Eke chini riya. Chini rijak. Bo tabuk aro khansinai. Fridge twi thana kisa kardi. Tabuk fridge ni twi thanda santoso boga. Bo dud bo tuman dud chimung thungjak ya koi ko fridge o dai tonjak. Mo borok no, mo te borok kwrwi khe bwla. Amtwi mosomi juice khaina khe te bazar paina hino. Nogo nwng mano. Babsa hai khe babsa no lekha khani mano. Chwng nwng paiya khani. Yang bo tabuk som rwna nai tongo. Rwdi. Iko som rwkha bo. Te tari sidi pap thang no kiri. Dako. Tabuk chwng mosomi juice nwng lai sinai. Tabuk khe bo iko juice cup o khui paikha. Tabuk khe nwng lai sinai chwng. Iko bo khaio. Sago khe lebu nwng juice. Chwng bo ta jono kaisa nwng lai do. Juice. Chwng nwng lai chwng hai da tesa de. Chuwak, chini bagwi chuwak. Ari thok bwla sa. Mosomi juice. Aswk din khe chwng tamni khipta mosomi mangna. Sai simi ya khai. Babu lengma pok phaisina. Khane bai feedback rwdi. Bahai ma tong kaoji juice hamna mo. Kaoji juice ni slai mo thogo tam khai. Bazar ni paima hai da. Bazar ni paima hai kha. Tamo na hai kisa. Bahai se mo tongo. Bini kaisa bahai do. Sorry, thanda aram nang suka. Oh. Thok suka ni mosomi juice. Tei se nang stam karo tei busi ka.